Your Excellency, Presidential Senior Advisor, General Kuol Manyang Juuk, Your Excellency, Doctor Riek Gai Kok, Governor of Jonglei State, all the ministers accompanying him, national MPs, state MPs, chairperson of commission, our commissioner, we have been forgetting you, yïn Gibel, jɔl a kɔc dït ke paan Bor cï bɛ̈n tënë, ku kɔc dït ke paan Jonglei wïc kɔc Junub Sudan. Kë ba lueel ke, an dɛ wël, ba dɛ a lueel alä, an dɛ Abuɔdit, an dɛ Jale, an dɛ panda. Kë cï rɔt looi ëköölë, Your Excellency Doctor Riek Gai, I started my school some distant here, Jonglei, I mean, Jale. And those days, it was the community who was building schools. It was community who was building dispensaries, health dispensaries. And today, the people of Abuɔdit and Jale in general has reminded me of those days. Awata ken yïn ɣɔn, yen bäny ke baai, tɔ̈ ke ya lir kuany, ya kuany dït, ke biɛk ke bäny ke Jale. Ye kɔc bɛ̈n ku yïk thukul, ku kony pan akïm luɔi, thaak pan akïm ë kën guɔ looi thuk, ake bɛ̈n ke bäny. Yïn ke cä bɛ nyuɔɔth ëköölë. Na cä ke kuɛ̈n yï Tit Mamer, yï Nhialic Tit Mamer, ku jɔl a wɛ̈t dït ke, ë my colleague general ke dhiak, ke ya lueel ë lon duɔ̈n we bäny yïn ke cï bɛ̈n. Yïn ke cï bɛ̈n can bï pan akïm bï tɔ̈. Akɔɔr wɔɔk wedhia. Akuma nyicku kë ye bɛ̈i ë kë koor. Riek Gai lec ku arëët. Wäär cïn cï lɔ nyïdï, ë cä lɛ̈k en lɔ Riek Gai. Ayuku lec cï Nhialic bɛ̈i. Yïn ee jam ɣɔn käŋ Gäräŋ ë wa yɔ̈ɔ̈k paan acïn raan wɔ kɔ̈ny nhial. Abuk lɔ kë ba bɛ̈i bɛ̈n tɔŋ, abuk thɔ̈r ku abuk bɛ̈i bei ku abuk loi waliep. Ee bɛ̈n bei ku agut cï man run alɔ ke 20. Acïn dowla cï bɛ̈n ku lueel Junub Sudan paandu ë bɛ̈n bei ka cien wäär. Thɛɛr rin ke tɔŋ jakë bɛ̈i. Go Riek go lueel paan Junub buk loi waliep. Na wäär bï ke wazir thaak go gɔl. Akïm bï ya piɔl tun tun Juba aye looi ye liep. Ku na cï bɛ̈n Jonglei, ku lueel bï looi ye liep, ke yuku lueel liepdun ayuku ŋɔ̈ɔ̈th akën guɔ jui. Am dhiac ke loi kɔ̈k. So Riek Gai, we are waiting for your tongue. That tongue will really build this state and will start in Bor County and will be replicated in the other counties. Whereby, ai luɛl, ë? Ku lɔn luel kɔc aa lɔ Juba go bärë go miöt kɛ̈r Juba. Go lɔ yeŋö, go lɔ na cu lɔ Juba ke baai bï pec. Na wäär cu lɔ Juba yeŋö cï rɔt looi, a baai bï nyääŋ piny. Go Junub lɔ Junub, le Juba ku le cïn të le thïn go lɔ baai, a dhiau man ë paanda pec. Yen ke cäŋde, na cu kɛ̈r Madiŋ wedhie, ku cu lɔ dhuk baai ke paanda nɔŋ kɔc bï pec. Aman kë cä gɔl ë kë piɛth arëët. Mɔ̈kë thïn, ku abï käär, abï käär ë rɔt gɔl wäär baai dït, ë rɔt bɛ gɔl tënë, abï käär. Yen ke ɣɛn paanda kënë. Ku paanë, athiek cï të wën, yïn Anyaŋ, paanë athiek cï të wën. Ku kë yak looi ëbɛ̈n cï man cï we nyuɔɔthë, abï ya käär raandë. Ku thiɛɛi yic, ye rɔt gɔl ya, yïn bɛ̈ny ciɛ, wël në cä lueel, cä nhiaar arëët, cä nhiaar arëët. Aman week, lakë tueŋ paan Abuɔdit lɔ tueŋ. Kë ciëën, ɛn, an chairman Bor community. Ku Bor community, apa ya matkë. Bäny kë Jalle ajuëc aa ë nuan, but aa luɛl, ë, Jalle abï 1 million abï bɛ̈i. Diäär bɛ̈i 500. Mamer bɛ̈i 500, aler pan akïm kɔ̈u. Jamac, ke bɛ̈ny Baidït, milion alɔ tënë. Pancol Jɔŋkuc, bɛ̈ny Makuac, milion alɔ tënë. Jɔŋ Riak ke kaman, këden kaman tɔ̈ pele wït raan nyïdï ke jɔk, milion alɔ tënë. Thɔn Wäl, bɛ̈ny Kuɔnyaŋ, milion alɔ tënë. Ku chairman Bor community akoor, so abu them milion abu gam ye, so milion kɔ̈k ke dhete ma bï lɔ tënë. Wek cä ke le rin diɛŋdït. Thank you, Doctor Aŋuŋ Kuɔl.